Hello, avuxeni maxaka ya ndota ku hambanahambana. Vito ra mina hi mina Mandla Gingirikani wa ka Mashava. Ni khensa swinene ku mi joinile haleni ka Nkanelo wa Gingirikani. Loko mi ni vonisa leswiwani ta kusuka la ka Nsimbi. No, a hi le ka Nsimbi la hi nga kona guys, lawani hi ta hi suka ka Phaweni, le ka Phaweni la hi nga kona. Dyambu ri pela le hala ka Phaweni. Ka Nsimbi loko moya le ni nga languta kona le hi le ka Nsimbi le. Yes, hi le ka Nsimbi le. Munzuma yana ku nga tikombi hala ndzhaku hala ndzhaku le mpfalano. Ku zikini va ku nga swi lavi hupa so vanhu va hi titsuma ku so hupa no ni khensa ku mi joinile. So hi vone ka Facebook ku trenda mani ku na hoyi swinene hi mhaka ku Ben Mayengani xi humesa album ni kume ku ku on ni ze ni suggestela ka Facebook ni ku a ku na munhu loyi a kotaka load shedding. Vanhu va hosi va hi pfuna hikuva va hi endlela load shedding ya Facebook ku ri at least hina ku nga ri ki busy hi yona Facebook, at least hi kota ku wisa because ku wow. So ni swi vonile ku hi mhaka ku ri ku zikeni ku va ku na wale mhaka Ben Mayengani xi susini vuthu yi sukile ya magaza xi humese album ya xona page 12 ku ri album leyi nga producer hi xona na Hlavusikiza va tlanga swin'we ti-instruments lani. I album leyi ni nga ku yi swekiwile ne I can say ku album leyi nga swekiwa hi ku loko no languta for example number 1 ku yimbelela ku vuma Ben Mayengani xa vuma tinsimu leti nga lani ti vumiwe swinene ta yimbeleliwa swinene. Loko mo yingiselela risimu ro fanela ra Mbilu ve ri ku na mbilu risimu ra kahle ngopfu na risimu ro vulavula hi very man lera ro vulavula ku va kokwana a va loyi hikuva a va ti tivi tiguchi. Lyrically I feel like that song is so good. A va ti tivi timoweti na ti-Aistropez se vi nge hi loyi na very ti Glen what Glen Village haveri guys mabyalani ma tivi mi ta ni khomela very mandla rin'wana motherfucker is my favorite pele baba. Tinsimu ti vumiwile guys, yi twala kahle album ya Beni and ko va ku a ni hi fane hi languta hi hlela lexi a ni na ku vulavula ngopfu xona loko ni hi hlela ni ta ku okay lyrical content like creativity wise loko hi languta ka munhu la nga tsala tinghoma kumbe leswi a nga swi vuma a nga swi nkamba wa vuma misalo Ben Mayengani ku munhu la nga ta ni compare na yena. Unfortunately va nga hi kwatela lavan'wana va ti-artist mara Ben Mayengani ku yimbelela guys ku vuma xa vuma a hi nge compete na xona. So swa ku i nga nyika Ben Mayengani beat yin'wana na yin'wana loko xi ku vekelela voice wa swi twa ku ya nyanganya very yini kambe simu lera very manyanga xipawani. So ku na tinsimu to fana na va xipawani la ka album liyani hi leri ni nga ri thumba loko ni ri cheka ni ri yingisela ni twini mani ni twa hi nga ri vuyelene ngopfu na lera ra Mr Post lera ra swa mabyala se va tate munhu you know ni twa hi nga ri swa yelana nyana ti-beat ta kona loko u ti yingisela ku a ni ri ra xipawani va fika va ngetela tempo mara i album leyi loko ni yingiserile loko no yingisela ku fana na risimu leri mina ni ri rhandzaka ngopfu ka album ya very motherfucker although loko languta hina history ya hina Vatsonga tanihi a hi rhandzi ku a hi vanhu vo rhuketela hina Vatsonga mara loko hi yingisele nghoma because it's an artwork motherfucker loko ni yingisele beat liya is the best beat leyi a nga yi tlanga Hlavusikiza ka album leyiwani hi ku ya hi mina. Ende no twa hi nga ri sweswo ni nga swi vula ka video leyi nga hindza ku no twa hi nga ri yi luzekini nyana beat leya ya motherfucker mara it's a very good beat. Even the way Ben Mayengani a nga swi yimbelerisa swona I just hoped a ku tirhisiwe marito ma different ka beat leya
even though va lave ku vula leswi a va lava ku vula swona mara i risimu leri ri nga endliwa kahle swinene ra nandziha ra cineka then ku na lera ra berile ka mani le kambe ka makuleke lero hatlisela ne ya a ni hleketa ku loko ni vone clip ya rona leri a ni twa hi nga ri maybe swi nge bi phela laha hi nga kona guys hi ta hi le ka nsimbi ne no laha hi nga kona veri leyi hi le ka phaweni laha hi le ka phaweni laha hi nga kona bye bye nana da hlangana swihlangi la magoveni la khale loko ku va ku ri ndhawu ya so ku ri na govani a wu ta kuma ku na xigirawundani hi lava magoveni young tigers a ni swi tivi lawa hi la ka nsimbi a hi le ka nsimbi lawani laha hi le ka phaweni kahle nsimbi na phaweni na swi hlanganisa le ka phaweni laha hi nga kona guys mi nga chavi hi famba hi ri ka phaweni la emugangeni wa ka Xikundu a ku na Malamulele ku na Xikundu ku na Salema yi wela ka Xikundu le then ku na Mhinga kambe ka phaweni hi le ka Maluleke ne a wu swi tivi wena misala nga swi tivi phaweni hi le ka Maluleke lava nga swi tivi ku phaweni Maluleke loko u languta phaweni Maluleke Rhangani Mhinga Maluleke ndhawu leyi nga ka yona hi le ka Maluleke kahle la hi Maxakadzi so loko a languta Benny Mayengani hi kha hi famba la switarata xa ka phaweni hi kha mi tisela n'wina ka wena wa Nkanelo wa Gingirikani loko mi nge za mi subscribe please do the right thing subscribe Benny xi yimbelerile guys and then my favorite song is Motherfucker, like I said. Makuleke. Kambe very lera rin'wana ra ku inga competition. Hi le ka title track lera ku yisukini ya magaza. Benny xi ringa competition. Sisa swala swi akini guys mi nga chavi loko mi vona swimbili very yisukini ya magaza ni tingari ani hi to kumbetela phela a hi na choice ne because ana hi nge byeli straight na swo boy kumbetela ku hi to hleketa ku before mi supposed la very nga compete nga phikizanisi inkuzi na ncele leswi vulaka ku Benny Mayengani inkuzi hi to Mr Post ncele ka lero risimu leswi ga ita ku xa chika tsutsumani mi ya byela Joe a kamba nghomo so hi leswi ni nga swi vonisa swona mina ku no album yi tlangiwe kahle ko mhaka leya ku ni tshame ni swi vula ka ti-video ta previously ta Benny Mayengani ku na ku loko munhu a yimbelela nghoma hi melody yo karhi ne kuma na ti-keyboard kumbe ti-instrument landzelerisa voice i problem leyi mina ni nga na yona liya loko ku Jeso na ku Jeso hi keyboard ku lo xisa xin'wana ka khale a xi endla music wa Xitsonga ve ri Ntlemo MG Ntlemo xi se xa xi ta tlanga voice ya xona yi ta yimbelela swo hambana na leswi tikatara na ti-keyboard swi nga ku swi ndleni hi leswaku loko ti-producer ta hina laha handle ta before ngobila va advise loko ti-producer ta hina u ta yingisela MG Ntlemo hi leswi swi ni ringetaka ku swi vula ku a swi bohi ku loko munhu a ku fuck you motherfucker na keyboard ku ta hi wa ku ni nga ri a ku na creativity laha loko hi landzelerisa voice ende leswi swi nga tala ka album ya Benny ku kuma ku hlawu yi tlange leswi swi nga yimbelela hi voice hi keyboard ende i xiphiqo lexikulu lexi mina ni nga na xona loko ni yingisela album mara otherwise it's a very good album because loko ni cheka ni kuma xi improvini ka ku mastara man hlavu yi improvini ka ku mastara a yi na mavaramvara a yi talweli album na voice ya Benny even though no twa nga ri tinsimu to tala tin'wana key ya yona loko ni ku key ni vulavula hi verini loko vanhu va kha va vhuma kambe leswi va swi vulaka hi Xitsonga ku na rito ra kona ku loko ni vulavula hi key ni vulavula hi tune ya yena yi le henhla ngopfu stop
and ku na ku tune ya wena i hisa nyana hansi maybe half step nyana yi hansi a yi ta va yi ri kahle ngopfu like ka tinsimu tele ta vo tibaben tune ya yena yi kahle mani yi famba kahle yi kota ku ya henhla ne le hansi a nga zanga a tlimbeka voice kumbe swin'wana even though xa yimbela beni mara ku na ku i swi twa ku la i nga ri tune yi le henhla ngopfu ya mara hi sweswo ni la ku vulavula hi swona ka Nkanelo wa Gingirikani loko langute album ya Beni Mayengani ku ri album leyi nga thyiwa Jeso. Jeso i risimu leri ri kahle risimu leriyani Ka Jeso ya ri na vukerekenyana beat ya kona ya beat ya kona yi na vukerekenyana, it's a very good song. Ko wa ku loko ni fane ni rate ni nga rate phela mi nga rivali ku hita hi ri ka Phaweni hi le ka Phaweni leyi nga kona a mugangeni wa ka Xikundu hi nga bayizi guys ku na Xikundu ku na Minga ku na Malamulele swilo swo hambana hi swona ya so a ni ta ku loko no yi rate album liyani mi nga yi nyika yini n'wina etleleni mi nga yi nyika na out of 10 mi nga yi nyika tingani mina loko ni rate album leyi ni cheka mavumele ya tinghoma ku na swingomangoma swin'wana swo tatisa album and that's where I feel like maybe producer I feel maybe probably he needs, we must not undermine Hlavu Sikizane because that guy he beat some total that hit fanele na Xibekarani last year for me that was hit and I understand leta nga ti bantwa ku nga ri ti hit ka album leti nga hinda ta Beni Mayengani so after langi aba album ku va ku ri hava hit ka album ya Beni leswi nga swi endla Hlavu ne mara loko hina ta album as a whole not nga ri maybe he needs some assistance ka tinsimu ta muxaka wun'wana fanele leta to hatisela handle ka leta to hatisela tele tigigini ku na leta tele tavern to tlikitlikitlela to hatisela ngopfu leti handle ka letiyani leta ta ndzumba leta ta ndzumba ta marimba letiya leswi swa ni twa nga ri maybe loko o landzelerisa vo MG Ntlemo vanhu lava loko va swi kota ku loko va endla risimu voice leswi yi nga swi yimbela hi voice a swi landzeleli nge yi twi guitar yimbele leswi nga yimbela hi voice. For me that's what I call music because an instrument yi fanele yi ta na swilo swa yona yi nga landzeleli leswi swi nga yimbela hi voice, you know. A ni swi tivi ni nga swi hlamusela njhani maybe ma swi twisisa n'wina loko hi kha hi ti fambelela ka Phaweni mina loko ni yi rate album liya ni nga yi rate ni nyika tingani guys out of 10 8 yeah wa ntsonana mara mina album liya loko ni yi rate ni nga yi rate ni nyika a ni ri Giyani tolo va nangutengu vanhu va le Giyani va nga va hlamala munhu wa misisi vanhu va le Giyani va lolohisa mixela yi album bot mixela album ya mani ni kuma ku mi hita vulavula mi nga timi yi timenyana ni mvusa swivutiso swimbirhi manyuma okay bot vele bot ku komba ka album ya Beni yi le ku Beni xi le ku yingisele ka Beni Mayengani hi phone xi le ku yingisele so hi nge swi kanete kumbe xana xi tava xi hi pfunini ku xi hi susa ka maxangu ya va munhu wa munhu na va mhana vafana ku va hi ta wisa a xi yikiseli mhana vafana lexiya kumbe munhu wa munhu xi yikisela Beni Mayengani ya ku huma kwala ba xi le ku yikiseleni kumbe xana hi ta wisa phela aku nga fambeki la ka Facebook na TikTok no album yi biwile mara mina loko ni swo swi nga swi vulavula guys I just wish they can actually improve instrumental wise. Vocally Beni is there, he's number one. Kumbe xana mi nga nyika n'wana lo a nga handle ka vo Peter Tinet, General Musica, Penny ya vocally ku hava na tlanga mina ni la ku a ni telangi swona sweswo mi nga ta hi bisa hi machangani la handle machangani makwata hi va byarile miroho la ku na xipinichi loko mo cheka kahle va byarini xipinichi lahani na mavele
hayi ku kahle ka phaweni ku kahle ngopfu u le ku thuwareni namuntlha ni le ka to guys ni na album ni ka 8. I'll give it 8.5 man. Mara loko nga ri mhaka liya ya key ti key ta yena like as in tune yi le henhla ne a ni ta yi nyika 9.5 even though a swo boha phela I mean hina we're not gods a swi vuku leswi swi vulavulaka hi Mandla Gingirikani himpela ntiyiso ku wa mavonele ya mina na n'wina mina mavonele ya n'wina ende mina right ya mavonele ya n'wina ende ku hala nga ta mi sola se mi nge ti mi ta sola mavonele ya mina hi ku a ni hi mina otherwise swi la ku n'wi se mi nghena mihleketweni ya mina mi exista laha then ta va ni nga ha vulavuli swa mina ni ta vulavula swa n'wina mara album ya ba a ni ta yi nyika 8.5. Yes, I'll give it 8.5 album leyiwani maybe loko vanhu va kha va yi tolovela va nga kuma tinsimu leti va ti rhandzaka mara mi ni rhandza ngopfu motherfucker hayi daba instrumental wise 100 production leyi kahle ngopfu hlavusikizela xibini loko hi ta ka ti-beat so yeah yi bini so a ni ta ku loko ri mina legere Gingirikani wa ka Maxavani khe se swi na ku mi joinile haleni ka Nkanelo wa Gingirikani ni kha ni ku eka Xidors ku sele ku le nyora I'm thirsty ni twa tora salute mi nga titimeli xi lexi lava ku hi susa la xi lava ku hi susa swinene ku ta va na problem makhelwani i fanele a khoma switiya la ti vuya ngopfu swinene mara lava makhelwani swa laha hi nga ri na swona swi vambile wa swi vona la ku vambe ngopfu ku kahle swinene mara lexiya loko xo paka lodi yin'wana xi fambile eka Stores